Co to koty chowają? Żeby nie widział aparatu. Co to za kot? Co to za kot? A co to za kot? A co to za koty? A co to za koty? A co to? A co to koty? Oto kot. No, tak, koty. A to koty. A to co? Co to? Co to koty tutaj? A to koty! A to to! A to to! A to małta! A to koty! A to koty! Op. Kto to taki kot? Up. Jak staje. Jaki jest ten duży, pokaż. Jaki duży. Jaki Taki. duży? O, taki Taki duży? duży. Koty! A tu duże taka? Takie duże koty? To duże koty! A to bi. Bi. No. Hop. Hop. Hopa. Hopla. No. A już Idziesz do zobaczyła. Idź do mamusi, idź. Hej. O, już mnie barki bolą. O, to kotki. Dobra,